影の王。 Yeah, I'm just gonna call you the creepy guy. その名の由来は聖典には存在していないはず。そうであろう、リース・アルジェント。私のことまで。よっぽど念入りに探りを入れてたみたいやな。挨拶はそのくらいにしてもらおう。影の王と言ったな。もし貴様がこの状況を引き起こした黒幕ならば、即刻王都を元に戻してもらおう。Yeah, again, I don't know why they assume Grancel has changed. It's pretty obvious we're not in the normal liberal anymore. さもなくばこの場で切る。そなたの要求はあまりに虚しく意味がない。敬愛の心も同すぎれば真実を捉える妨げとなろう。わかるかな、ユリア・シュバルツ。何？やはりそういうことか。俺らがさっきまでいたグランセル全部偽物。いや、この影の国の中に再現されたパチモンやな。そんなことって。I kinda thought this was obvious. でも確かにそれなら色々と説明できます。影の国そのものの正体は相変わらずわからないですけど。それでいい。そなたの理解は正しく、そして理想的な段階にある。私は満足だよ、ティータ・ラッセル。そのYeah, I would have liked to see what Joshua makes of all of this, but そうか。陛下と殿下は今も無事で。女神よ、あなたの慈悲に感謝します。well, unless they got dragged into this as well. おやおや、何を安心している。そなたの案ずる者たちが無事だと誰が言ったのかな。まさかその石の中には。この第二聖層における最後の宝物といったところか。Okay, so I guess we're almost done with this chapter. そして無論宝物には試練がつきものだ。Well, that's different looking. 聖典に記された77の悪魔の一匹。煉獄を守る門番の一中にしてあまたの魔を従える軍団長、暴虐のロストルム。何考えてんねん。こんなもん実体化させたら貴様もただでは済まへんぞ。それを何とかするのがそなたらに与えられた役回りだ。さあ、せいぜい楽しむがいい。Well, thanks for the confidence in us. Okay, it's got a lot of little guys, and they're all spread out. So Tita... It's a
pretty good play here just for smoke cannon, but I really wish I could have dropped Julia for Joshua. His S-break would make this so much easier. Can we hit multiple in any way? Prepare to meet your doom! Yeah. That's an interesting way to heal. Okay, so you are weak to time. And I guess you can at least buff everybody's speed. Yeah, we really need to get rid of these little guys. Let's end this. No, we can only hit the one. And she's blind, so she's not gonna hit anyway, is she? Hey, you really are useless, Julia. Why did they make me bring you? Prepare to meet your doom! I hold in my... You can at least start healing. Although Tita will heal a pretty good amount. But she's not gonna kill it anyway. Maybe with... It's still just gonna get its turn anyway. Fine, get what little bit of damage we actually can. I didn't realize it had such a low range. Or I would have had her heal Reese.
But it's fine, this is why we brought Tina. That's... We can get enough CP. I don't know if I can impede that, and I don't want to risk getting hit. He is almost dead. I hold in my... Kinda feel bad for not letting him do that. He worked so hard for that one hit. Hey, now that I think about it, the last boss had several phases. That might have been a mistake. Oh, pitiful souls, may you rest in peace. Hopefully that's the only fight. Okay, this one I can understand it a bit more. That did take quite a bit to go down. 信じられない。追い返せたなんて。それよりもなかなかの見せ物だった。おひねりだ。受け取るがいい。よかった。これで。Well, if he's giving it to her, that means it's only one person that it can be. ユリアさん。約束だけはきちんと守るみたいやな。単刀直入に聞く。あんたの狙いは何や？俺たちに何を望んでる？はは、ケビン・グラハム。あまり私を失望させないでほしいものだ。我が名は影。なればその真実もまたそなたらの中にのみ存在する。わかるかな、この意味が。ケビン。
されごと。What was that, Kevin? 思わせぶりなこと言って茶を濁そうとしても無駄やで。そう、我がことの葉はすべて戯れでできている。そなたがそう思うのならば、私はそういうものなのだろふざけんな。そうだな。いっそ影の王を改め、ざれ言王と名乗るとしようか。ざけんな言うてるやろ。Well, that worked better than it should have. ケビン、どうしていきなり。落ち着け。それこそ影や。分け身？いや、うつせみか。いつの間に。よくぞ見破った。この第二聖層におけるそなたらの役目は終わりだ。いざ白き翼を手に入れ、さらなる深淵へと挑むがいい。次なる開口を楽しみにしているぞ。I feel the same way, actually.「芝居がかってやっちゃ。ああいう芸風は寒いだけやっちゅうねん。ケビン。さてと、新たな封印石も手に入ったことやし。But yeah, Kevin definitely seemed a bit out of sorts there. 一旦拠点に戻って中の人を解放するとしよう。白き翼って言葉でおおよそ見当がついたし。That we do. そうですね。ああ、そうしてもらえると助かる。And I cannot wait. On to chapter 3. ごめんな。ごめんな、ケビン。でもお母さん、もう疲れてしもうたんや。だからな、ケビン。このまま、お母さんと一緒に。I forgot how messed up some of this game was. If you haven't figured this out by now, yeah, Kevin... There are reasons he became as cold as he was at the end of second chapter. またか。くそ。あれから何年経ったと思ってんねん。よりにもよって姉さんのせっかくの晴れの日に。こんなんじゃいつまで経っても心配かけてしまうだけやんか。そんなの今更だと思うけど。ディス、脅かすなよ。So they're definitely older here.
don't know how much time has passed, but いつからそこにいたんや。さっきからずっと。礼拝堂の掃除当番なのにケビン起きてこないから、見に来たらうなされてたからゆすって起こしてあげた。そっか。he does sound at least more alive, for lack of a better word here. なんか心配かけてしもたみたいやな。別に今更だし。The last time we saw a memory of Kevin, he was not doing so well. ケビンがヘタレなのは今に始まったわけじゃないもの。Jeez. How kind. この野郎。It kicked more like stomped. まあいい。せっかくのルフィナ姉さんの晴れの日や。朝飯に遅れへんよ。とっとと済ますとしようか。うん。姉さん？姉様。おはよう、リース、ケビン。早いのね。二人で掃除当番かしら？そうだけど。なんでこんな早くに起きてんねん。ちゃんと寝てへんと旅の途中でへばってしまうで。アルテリアってとこ、ここからかなり遠いんやろ。そうなんだけどね。Okay, so they're not there yet. しばらくはここでお祈りを捧げることもできないから、まとめてお祈りしようと思って早く起きちゃったの。なんやそれ。姉様らしい。でもそんなに忙しくなりそう？めったに帰ってこられないほど。うん、ごめんね。Okay, we finally get to see his face, and yeah, a lot more alive. It's starting to look more like the Kevin we know, rather than a basically walking zombie. Those eyes he had last time. 重騎士になったばかりだし、最初のうちはそれこそ寝る暇もないくらいだと思うの。お仕事に慣れてきたら少しは余裕もできると思うけど。そっか。たく、だったらなおさら今のうちに休んどけばいいやん。今からでも朝飯まで寝といた方がええんとちゃうか。ケビン、冷たい。え？お姉ちゃんが最後のひとときを一緒に過ごそうとしているのに邪魔者扱いするだなんて。育て方を間違えちゃったかしら。邪魔なんて一言も言うてへんやろ。He is being completely played. それに世話にはなったけど育てられた覚えはないし。ケビン、素直じゃない。本当は姉様と話せて嬉しいくせに。あらあら、本当？ He's definitely being played. そっか。男の子だもんね。つい照れ隠しにそっけなくしちゃうのか。
反抗期真っ最中。このマイペース姉妹が最初っから最後まで痛いけな少年の心をもてあそびやがって。Hey, that makes her sound. Especially given their first meeting. Yeah, let's move on. あれから5年になるのか。So it's been quite some time, actually. そうだ。列車に乗る前に街でチョコレートを買おうかな。もちろんクイーンシーベルのね。And you really have to tease him about that? 今だと新作のミントチョコがおすすめ。コクがあるのに後味がすっきりしてていい仕事してる。それも美味しそうだけど、やっぱり定番のミルクチョコレートかな。私たちの思い出の味だしね。I'm sure. 思い出の味って。ケビン、やらしい。I'm starting to like this child Reese. Her attitude is completely different from how she is now. What happened to this? なんでやねん。私たちみんなの思い出の味よ。あれからいろいろあって、ケビンがここの子になって、毎日みんなで一緒に過ごして、ここで過ごした思い出は私のかけがえのない宝物だわ。姉様。ドゥフィナ姉さん。だったらなんで騎士なんかになったんや。I can understand why he's asking. I don't know if that's really a good question to be asking, though. どう考えても姉さんに似合ってるとは思えへんのに。普通のシスターやったらここから町の礼拝堂にだって十分通えたはずやろ。ごめんね。でも私には適性があるらしいから、どうせだったらそれを生かしてみんなの役に立ってみたいの。Gonna be honest, I was hoping for a bit more of a concrete reason than that. Especially given we know it does not end well for her. すぐに落ちこぼれて出戻ってくるかもしれないけど。姉さんみたいなお人よしにそんなハードな仕事が務まるとも思えへんしな。いつでも出戻ってくればええ。うんうん。そうなった時は優しく迎えてくれると嬉しいな。さてと、掃除をするなら私も一緒に手伝わせてね。どうせなら隅から隅までピッカピカにしちゃいましょ。On to chapter 3.
And we're starting out the chapter proper in the best possible way.光が2つ。もしかして。 Okay, I did not expect two. Oh, of course. I guess that makes sense. I figured they would have been sealed together. 今のはユリアさん、確かアルセイヨの演習に行かれていたのでは？ But we finally get Kloe back. Best girl. 殿下、本当にご無事でよかった。She's pretty much never going to leave my party. それにジークまで一緒だったとはな。その一体何がどうなって。どうもご無沙汰してます。 It has been too long. お久しぶりです、クローゼさん。その妙なとこで再会するもんだね。You're still here? ケビン神父、ティータちゃんにミラー少佐にジョゼットさんまで。それにクローゼ、久しぶりだね。ジークともども元気そうで何よりだよ。ヨシアさん何が何だかよくわかりませんけど、これが夢なら覚めてほしくない気分です。That's an understandable feeling, そんな really. ことがどうやら尋常ではない事態が起こっている最中のようですね。 And that is an understatement. その異界化したオートというのが偽物だったのは幸いでしたが、ただし本物のオートが無事である保証はありません。Should you really be saying that? あれほど大きな空間を寸分たがわず再現できる力、どんな影響を他に及ぼすか分かったものではありませんから。 Really not helping matters here. リース殿、何もそのような。いえ、そう言っていただけると事態の深刻さも実感できます。わかりました。どうか私も協力させてください。 Oh, you definitely can. 微力ながら皆さんのお力になれるかと思います。You definitely will not. 殿下、しかし。ごめんなさい、ユリアさん。ですがオートを場合によってはリベール全体を巻き込むかもしれない事態です。ここで何もしなければ王太女などという過ぎた名前を名乗っている意味がありませんから。クローゼ、 I agree. She is. 御意。 I've been saying so since the first time we met her in first chapter. She's not quite as overpowered here, I will admit. But she is still one of my absolute favorite characters. それじゃあ殿下、改めてよろしく頼みますわ。こちらこそ皆さんの足を引っ張らないよう頑張りますね。それで当面の目的地は封印区画の最王にあったという転移の魔法陣でしょうか。ねえ、あそこに入れば次の場所に行けるはずですわ。正確に言うと
次の清掃にと言うべきか。清掃。察するにこの影の国を構成している概念のようですね。女神のいます空、人の暮らしている地上、そして罪人が裁かれる煉獄。Interesting. Might be worth keeping that in mind. さらにこれら3つの間に折り重なるようにして存在するという無数の階。七王教会における世界の概念に近いかもしれません。ということは、下れば下るほど女神の加護が届かなくなるというわけか。ちょっと不吉なこと言わないでよ。ただでさえ心臓に悪いような化け物がうようよしてんのに。Well, he's got a point. 何を小娘のようなことを。ああ、孫う方なき小娘だったか。Do you really need to antagonize her, though? なんだと？偽物のグランセルが第二清掃ということは、やっぱり次の場所は第三清掃なんでしょうか。ああ、間違いないやろ。影の王の狙いはともかく、何かを仕掛けてるんは確実や。万全の準備をしてから向かった方が良さそうやな。リーズ？どうしたリース？なんか気になることでもあるんか？ I swear if you're hungry again. いえ、準備が整い次第改めて封印区画の最下層に向かいましょう。あと余裕があれば各地に置かれている扉も調べた方がいいかもしれません。That is a good point. We have several that we need to do now. ああ、あちこちに唐突に置かれてるやつだね。どうやら敵が仕掛けたものでもなさそうですし、調べてみる価値はありそうですね。We do have one in particular I am going to do because it involves Kloe. Yeah, you can get dropped for Joshua. And now I will need to take a moment. Do we have any new quartz? Does not look like it. But I will need to take a moment now to see if I can change any of her stuff around. We do have a mind 3 to give her at least. So I will do that off camera and I will meet you guys back here when I'm ready to start. Okay. Got everybody's equipment and quartz changed. We have full CP, and since we're right here, we might as well talk to everybody. いいのかな。リベールの次期女王様を封印なんかしちゃって。Am I agreeing with Gisette? That just sounds so wrong. 影の王って人、捕まったらきっと極刑だよ。Okay, that's a little bit harsh, but I am sure Kevin would be
happy to oblige. 影の王。手口から見てただものではないだろうが、正体を予測するには手がかりが少なすぎるな。Yeah, although Kevin and Reese seemed to notice something. For Kevin to act the way he did. ともあれ、殿下がご無事で何よりだった。Me too, Julia. だが、まだ他のものが囚われているかもしれない。先を急ぐべきだろう。That is the plan. Sort of. 低エンジンや宝石の力で移動しているから、確かに清掃って先へ行けば行くほど下っていくような雰囲気ですよね。だとしたら一番下には何があるんでしょうか。Could we not? I mean, yeah. We definitely are working our way down. But before we move on, now that we do have Kloe and Joshua with us, which one was it? Yeah, this one. I mean, we have them both. We might as well, right? I know we've had this for a while now, but it's just that. Can you really blame me for putting it off? Although, those are the only two that we can do, so we might have to do that sooner rather than later. 汝、琥珀の光をたたえし少年、決意を固めし姫と共に我が元に引き連れよ。さすれば扉を開か。But for now, we're gonna put that off for as long as we can. I am not biased at all. Nope. I am totally not doing this just because it's Kloe. Nobody's actually gonna buy that, are they?